Inuttut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanganitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaarpara. Assammik arsarnermi inersimasut pissartanngorniunnerat malinnaaffigeqqissallugu maanna piareerpugut. Unammisut malinnaaffigisagut tassaapput qorsorpaluttunik kiatillit U20 GSS-iminngaanneersut taavalu unammivaat qaqortunik kiatillit SAK maannakkut isertitseriarnissaanut periarfissarsilluaraluartut. Pipaluk Møllerillu iserteriagaa målimiilluaq Isup Jalina Jakobsenip asserluarpaa. Tassa takanna Aviana Johnsen isertitsivoq, isertitsinera atortussaatinneqarpoq kisiannili isertitserialernermini sakanneqarluni tunnerliorluni takanna annerpasippoq. Målit nikingassutaasut amerlarujussuarnikuunngillat uumap ingerlanerani. Taamaattoq mumereernerup aallartinnerani soorluuna SAK-p arsartui unammillernerusariaqarlutik muminnerminni eqqartuusimagunarlutik assersuinertik soorlu sukaamerpasikkaat Miilu. Tassa taamaappasippoq. Første halvlegimi siuarsimaannaavipput U20 GSS-ikkut, arlaannik isumaqatigiissaqarsimarpasipput SAK immaqa sakkortunerulaartumik assersueriaaseq atussallugu. Taava anden halvleg aallartinnerani taamatut maluginiarnarpoq. Ukua U20 GSS oqikkamik, kisianni sukkallutik. Tassa taanna første halvlegimi SAK ajornartorsiutigingaatsiagaasa ilagivaat qaangertillattaarnertik. Sanileriit assersuinermi suleqatigiinnerat aamma aappaluttumik tunniunneqarpoq. Camilla Madsen. Sakkortuallaamik. Aviana Johnsenip isertitserialernerani pissereersoq sakkortuallaamik ajassimagaa dommerit nalilerpaat. Aajuna. Soqangattareersoq tassa malittarisassat sukaammineqarnikuugamik arsartut illersorniarlugit taamatut pissillutik qangattareersut ajanneqaraangata kiuteqartinneqartarpoq pisup sakkortussusaa aamma najoqqutaralugu qanorpiaq minutsit marluusinnaapput kisiannili pisup sakkortussusaa aallaavigalugu uani aappaluttuutinneqarluni. Tassa aamma taanna takuarput ippassaq ingerlaannaavik dommerit aappaluttuliipput aamma ippassaq. Ukua unammisut illersornissaat immaqa pinerullugu ippassaq aamma balanceerutsinneqartut ingerlaannaq aamma takuarput anisitaanermik kinguneqartoq. Kisianni qujanartumik una ajornerusumik kinguneqanngilaq, tungaatsiaraluarpoq Aviana Johnsen aatsaaginnaq. Taama pisoqarnera ajoqusernermi allaat kinguneqarsinnaagami. Joo. Taamaattumik taassuma tungaa malittarisassatigut sukateriffigineqarnikuuvoq. Takussavarput una anisitaasoq Camilla Madsen SAK-p qanoq amigaatigitigiumaarneraa. Camilla Madsen Danmarkimi Viborg HK-mi kiisalu Aalborgimi anden divisionimi unammisartuunikuuvoq aamma ippassaq unamminerat aallartimmatali malunnarpoq assammik arsarnermi sungiussisimalluarpasippoq aamma SAK-p tunioraanerani ilinnut periarfissarsiniarnerani namminerlumi aamma isertitseriarnissamut periarfissarsiornermini sunniuteqallattaasoq animmat takujumaarparput SAK-p qanoq malugitigiumaarneraa. Sukkasitsisarami SAK-p tunioraanerani. Qeqqanut pineqaraangami tassa måliaralleqqittut takullattaarparput. Aammalu ippassaq takuarput målillattaasoq. Lulu Maja Kyed Meyer isertitseriaraluarpoq målilli uniorlugit. Målinittuusut uani unamminermi arsarluarput. Tassa Jalina Jakobsen massakkut isersimavoq U20 GSS-imi. Målit immaqa SAK siuaqqangajassimasinnaavoq-luunniit taama annaassisaqattaartigisimanngikkaluarpat. Tassa første halvlegimi annaassillattaarpoq Jalina. Aallartikkami pingaartumik. Sukariivillutigu aasiit ukua U20 GSS-ikkut aallartikkamik, 2-0-imik siuareerlutik, kisianni SAK paasiartorpasikkamiuk qiluaramikku angupallakkaluarpaat. Kisianni ukua U20 GSS sukkagamik kontra atorluartarpaat SAK kukkugaangata. SAK arsartut tamarmiuleqqitsiaannartut. Aimannguaq Nuka Larsen isertitsivoq uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Aimannguaq maani Ilulissani najugaqarpoq, Nagdlunguami siornatigut unammisarnikuuvoq, taanna sioqqullugu Maniitsormiut taama peqatigiiffii peqataaffigisarnikuullugit. Assut ukua U20 GSS-ikkut akiuutillaqqipput aamma sukkapput amerlasuut. Uani takorpianngilarput Hanna ippassaq arsarluaqisoq aamma. Isumaqatigiissimagunarami SAK-kormiut paarilluassallugu ullumikkut. Pissanganarumaarput ukua inuusuttut, tassami ilisimatinneqarnerput naapertorlugu U20 GSS-ikkormiut ukiui agguaqatigiissikkaanni 16,5-iuvoq. Tassa. Inuusuttuaraapput. Inuusuttuaraakasi. Kisianni assammik arsarnermi paasinnittaasaasa killiffia takullugu assut nuannerluni. Assorujussuaq. Aamma qallunaat taallugu håndboldforståelse iippu assut. Assersuisut attoqqaarmassuk teqeqquaniit aallartinneqassaaq. Maluginiaqqunarpoq ukua U20 GSS-ikkut SAK arsaq annaagaangagu, ingerlaannaavik kontrartarput atorluartarpaat. Aimannguaq Nuka Larsen isertitseqqippoq, unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Isersimaqqaarnikuunngikkaluarluni isernermini aamma ajunngivissumik arsarpoq Aimannguaq. Suu. Første halvleg aamma arsarluaqisoq nummer 11, U20 GSS-iminngaanniit Ali Lukassen anisimangaatsiarpoq anden halvleg qularnanngitsumik qasuersaartippaa. Assuiligiinni taanna isumaqarpoq. Titarnerup killingani assersuinermilu angissutsini atorluartarlugu assut arsarluarami. Aili, nummer 10 kiateqarpoq. Nummer 10, aap. Lulu Kleemann nummer 11-iulluni. Aap. Periarfissarsilluaraluarput SAK. Uani unamminermi pointinnattaat pingaaruteqarput. Inissinniunnerit sapaatiuppat pilerpata kikkut kikkunnut unammiumaarnissaat eqqarsaatigalugu U20 GSS oqaloqatigiinnerat taanna saqqaalaarallartigu. Anillaqqissaartariaqanngilagut, qassi ingerlaarteriarlugu maanna. Pisaritsittooqattaarluta nukippassui atoqattaartuulerpagut, spilstoppeqattaarluta. Arsaq tigutinnginnissinni ingerlaarteqqittarlugu anillaqqipallallusilu. Taava, hej, takkutissaqarpugut, være tålmodig. Takkutissaqarpoq. Holdpointscreening. Vælg en side. Vælg en side. Taava takussavarsi. Soorlu screenerinersoq. Hold. Qas, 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 qas. Tassa qanoq anillattoqassaqqaarpoq. Taava tungaanut. Hej, assut. Suu, tassa saassussineri sekunderpassuarnik sivisussuseqarneq ajorami kingullertigut U20 GSS-ermiut, taamaattumik periarfissap takkunnissaanut utaqqilluarnissaq aqutsisuata Arnannguaq Steenholdtip ujartorpaluppaa. Aamma Najaaraq Heilmann takuarput iseqqissimasoq. Ilumoorami una, arsaq ingerlaartileraangamikku U20 GSS-ikkut forsvar qanillerujussuarlugu 3 meter iluani ingerlaartittuulertaramikku ilaannikkut. Iluatsikkaangat iluatsittarput, kisianni qanillivallaraangami aamma teknisk fejlimut kukkuluttornermut kinguneqartortarami. Assorsuaq arsaq ingerlaartillaqqippaat, aana tunniussaa takussavarput. Aajuna. Toqqallaavik. Nalunngilaa kina taakaniinnersoq. Taamaappoq. Taamaasillugu Lulu Maja Kyed Meyer uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Tassa aamma uku imminnut ilisarisimalluaramik arlariippummi meeraanerminniilli Børnecuppit aallartikkaluit arsaqatigiittarnikut. Taamaattumik tunioraannerat ingerlallualeraangami assut nuannertarpoq. Isiginnaarlugit assut nuannertarpoq. Taamaappoq. Eqqissisuuseriarlutik tassa qallunaat taasartagaanni tempo skifterataartarput. Taavalu sukkalluinnartumik tunioraatipallallugu. Immaqa takoqqissaarput aasiit uani. Iserteriagaq Nivi Skifte Knudsenip inissiulluarpallaanngilaa. Nivi tassa aamma timersuutinik arlariinnik pikkoriffeqarpoq. Siorna 2023-mi Issittormiutut unammiuaarneranni Arctic Winter Gamesimi bordtennisimi unammeqataagami angusarissaarpoq ujaminnattaqattaarluni. Taavalu poorskikkunni nerrivimmi arsaarnermi bordtennisimi unammeqataanani isikkamik arsaannermi illup iluani futsalimi unammeqataagami ukiup iligiivinut ilannguppoq. Taavalu aamma assammik arsarneq aamma pikkoriffigillualereerlugu. SAK-miut arsaq ingerlaartillualeraangamikku ungasiani iluatsittaraluarpaat, uani iluatsinngitsuullattaalerpaat, andenhalvleg aallartilluariarlutik. Pingaartumik minutsit 10 kingulliit ingerlaleriarpata pissanganarumaarpoq qasujaassutsikkut SAK-p inissisimanera qanoq ikkumaarnersoq. Ukua inuusuttuaqqat ilai ilinniarnertuunngorniarfimmi GUX-imi timersorneq toqqarlugu arlallit GUX-imi ilinniarnertuunngorniartuupput. Taanna ukiuni sisamani sivisussuseqarpoq, ilaatigut ullormut marloriarlutik sungiusartarlutik ullaap tungaa timersortarfimmi timigissartarfimmiluunniit tigusarsinnarlutik. Aamma peqatigiiffimminni kingusinnerusukkut ullup ingerlanerani aamma sungiusaqataasinnaasarlutik, taamaattumik qasujaassutsimikkut inissisimalluartorujussuunnguatsiarput. Pipaluk Møller isertitsivoq. Misilittagartoortaat. Pipaluk tassa aamma meeraanerminiit GSS-imi assammik arsartartuunikuuvoq. Ukioq mannalu SAK-miunut unammeqataalluni. Aana ingerlaartilluarpaa aasiit. Lulu Maja Kyed Meyer isertitseqqippoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Taakanngaanniit periarfissarsilluaraangami, arsaq tigulluaraangamiuk iluatsikkajuttorujussuuaa. Arnaq Jensen isertitsivoq. Tassa SAK-miut inuusuttuarartaqarput kisianni aamma arlaqarput ukiorpassuarni assammik arsartartoreerlutik uninngammersoreerlutik assammik arsartaleqqittut. Aili Lukassen titarnerup iserteqqinneqarpoq. Qularnanngitsumik immaqa minutsit kingulliit qulit atorluarniarlugit nukissani sungiusaasuata sipaalaarsimassavaa. Tassa minutsit 12-iunnaarpummi unamminermi piffissaliunneqartut naammassinissaanut. SAK-p assersuinertik iluatsillattaavaat aamma nukittunerunartik tassuunartaatigut atorluarniartussaagamikku. Aamma målimiittuat Nicole Poulsen assiilluaqattaartupilorujussuuvoq. Nicole unamminermi målit nikiassutaasut amerlanerusimasinnaagunaraluartut. Taamatut inissisimatitseqataaffigivai. Suu. Arnaq Jensen aappassaa pingajussaa isertitsimmat naligiikkallalerput. Ingerlatiinnaavilli Naja Heilmann isertitsilluni. Tassa taanna nukittusiartornerminni, assammik arsarnermini, pikkorissiartornerminni soorluuna sakkugilluartarumaaraat isertitsiffigineqarunik assersuisut suli inissinnginneranni isertitseriapallattarlutik U20 GSS-iminngaanneersut Nivi Silassen. SAK-minngaanneersut. Najaarangaasit. Aap, tassa aamma siulianitulli isertitsiffigineqaramik assersuisut inissilluannginneranni sukkasuumik siuapallapput, taamaasillunilu aajuna Najaaraq akornusersorneqarpiarani isertitsilluni. Måli nikingassutaasoq ataasiuleqqippoq, minutsit 10 sinnilaannguarlugit amigaataasut. Maannakkut isersimatinneqarpoq Ivana L. Petersen. U20 GSS-it målimiittuat. Taakku marluk imminnut tapertariilluarput. Suu. Torrallaavillugu tunigaluarpaa. Aamannguaq Mikael Larsenip Nivi Silassen periarfissartilluaraluarpaa. Atortuarniartarpaat. Aap. Arsaq arnaaneqaraangat sukkasuumik siumut taanna isumaqatigiissutigisimarpasippaat U20 GSS-iminngaanniit assut siumut sukkasarput. Aamma oqilassutsimikkut SAK-miunit inissisimalluarnerugamik. Skuumut katakkamiuk. Immaqa U20 GSS-ermiut periarfissarsiorniarnerminni sinaatungaa atornerulaarsinnaagaluarpaat ukua SAK-p qeqqani assersuisui taakku sanileriit pingasut sisamat taakku maannamut inissisimalluaramik. Taakku saneqqunniarneri ajornartorsiutigillattaavaat. Hanna assut sukkavoq. Hanne Stenholt Petersen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Ippassaq takutitsilluaqattaartupiloorujussuuvoq. Tamanna aamma tunngavigalugu SAK aqutsisuisa eqqartorsimannguatsiarpaat. SAK-p sungiusaasua Camilla Jensen assammik arsarnermik misilittagaqarluartuuvoq nunanut allanut ammisartuulluni VM aamma aqqusaarnikuullugu. Assut siumut sukkasarput. Aili Lukassen. Kukkuluttorneq. Assut atorluartarpaat. Minutserpaaluit anersaartortinneqarnikuugami nukissaqarluassagami aamma. Suu. Aili Lukassen. Assut iligiinnut pingaarutilittut inissisimavoq Aili. Ikiuna Hougaard. Aamma, aamma, aamma. Tunniussaqarnermini iluatsitsinngilaq. Najaaq Heilmann isertitseraluarpoq iluatsinnaguli. Uani maluginiakka ilagivaat GSS-ikkut assersuinerminni 24-pajaarlutik, bakkii siualaarlutik sassasillutik assersuipput una assersuinera kingulleq imaassinnaavoq unamminerup sinnera taamatut pakasaaniarlutillu assersuiniarsarisut. Aamma ungataatungaaninngaanniit isertitseriarluarsinnaasoq Camilla Madsen anisinneqarnikuugami ukua sinneri eqqumaffigilluinnarunikkit tigummilluarsinnaarpasippaat. Tunniutiinnalersaanngeqaalli SAK-miut. Assut sukataarput. Assut iserluarpoq. Ikiuna Kleist Hougaard isertitseriartoq. Ivana L. Petersenip asserluarpaa. Målimiittoqatini pingaaruteqaqisunik uminnissaq sioqqullunga assiilluaqattaareersoq. Ivana iserluartorujussuuvoq titarneq qaangerlunga assersuisoqarmat. U20 GSS-it strafferlutik isertitseriartussanngorput. Takannalu Najaaq Heilmann isertitseriassalluni piareerpoq. Isertillugulumi. Minutsit arfinillit inivaarlugit amigaataasut målit nikiassutaasut sisamaalerput. Ataasiinnanngoraluarami allaammi aamma naligiikkallaleraluarlutik. Ippassaq ilinniutigisimassavaat målinik arfilinnik siuaqqagaluaramik unammineq naaliivissoq. Tassa GSS U20. U20 aappi. Illoqarpallaangajakkaluarpoq. Suli allannguisoqarsinnaavoq minutsit tallimat iluanni målit sisamat anguneqartut siornatigut takuneqartareerpoq. Akkaak assorsuarpaa assorujussuaq. Assa. Ivana L. Petersen. Assut iserluarpoq. Assorujussuaq. Utaqqilluarpaa. Imminut nikiaanngilaq. Assut imminut tatigaluni iserpoq. Aamma assersuisuulluni toqqissisimanassagunarpoq målimiittumik pikkorilluartumik tunuaniittoqartoq. Taamaappoq. Assersuanngikkaanni periarfissaqarluartoq aamma tunuaniittup assersuarumaaraa. Aamma assersuisut avalassimasuusut nukissanik tunineqaannartannguatsiarput målmand taamatut annaassisaqattaarlualeraangata. Taamaappoq. Aana rundgangi aallarteqqippaat. Taamaalaarlutik tempo skifteqataartarput sukkasuumik sanimut. Iluatsinngilaarlugu. Team timeout SAK-minngaanniit piumasarineqarpoq. Minutsit sisamaajunnaartut unamminermi piffissaliunneqartumi. Ikiulalu taarsertissaasi Nivikkut taamannguarlu isissapput. Hai, suli angribi sivikippallaarpoq. Immitsinnut uteqattaartippugut ila arsaq tiguagatsigu aamma eqqissilaarluta. Aatsaat aallaqqaataanik aallarteqqilluta sanallugu. Ila aammannguaq qalissaaq. Nivi bakkimi. Samaanali bakki. Samaanali. Taanna paasinarluarpoq Camilla Jensenip ujartungaa, pingaartumik naligiikkaluarsinnarlutik kinguariartulernerminni saassussisarneri SAK-p sivikikkamik angummateqqipallakkusunnerup pianik taamaattoqannguatsiarpoq. Suu, ilisarnaataasartut taanna kingualaaraanni uippakajaalertoorneq. Taavalu ukua U20 GSS-ikkut sukkagamik, kukkunera atorluapallattarpaat kontrani taama målipallallutik. Nukippassuit ajunngikkaluarlugit taamatut isaatitsipput. Minutsit pingasut sekundit 25 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Aamma Ivana L. Petersen matuersaat ingissimavaa aamma tuparnaakuttooriarlugu. Atuaqattaarpaa arsartut assut piareersarluarsimavoq. Taava unamminissat tulliuttut eqqarsaatigalugit tassuuna unammineq naammassilluinnalerpoq. Taava unammisussat tulliit arnat unammineranni tassaapput nalunaaqutaq arfineq qaangerlugu taanna pingasuninngaanniit, Nagdlunguaq Ilulissaninngaanniit kiisalu GSS Nuumminngaanniit, taanna toqqaannartumik maani KNR2-mi isiginnaarneqarsinnaavoq. Taava taakku naammasseriarpata unnugu kingulliullutik unammisussat aamma pissanganarsinnaalluarput, K-33 Qaqortuminngaanneersoq aamma Timersoqatigiiffik Nuuk. Taakku arlaat finalimut anngussinnaassanersoq taanna unammineq aalajangeeqataasinnaagami. Suu. Ippassaq K-33 SAK-mut ajugaanikuuvoq, Nuuk GSS-imut ajorsarluni minutsini 50-ini pissangatitsilluareerlutik. Taamaattumik Nuuk pinngitsoorani unnugu pointinnattariaqarami unammineq kingulleq nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartittussaq aamma pissanganarsinnaalluarpoq. Nuummiittunut aamma eqqaaqqilaarsinnaavarput ukioq manna assammik arsarluni inersimasut pissartanngorniunneranni isiginnaariarneq akeqanngimmat Kommuneqarfik Sermersuup taanna tunissutigimmagu taamaattumik aamma unnugu soorluuna isiginnaariaqaalukkumaartoq Nuuk aamma K-33 unammileriarpata. Minutsit marluujunnaarput uku unammisut malinnaaffigisatta naammassinissaannut. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarsimasoq dommeri Marius Larsen naliliivoq. Najaaq Heilmann strafferluni isertitseriassaaq. Aammalumi isertillugu. Måli arfinillit U20 GSS siuarput. U20 GSS 24-tillugu arfineq. Aamma qanillineqarnermini team timeoutimik oqaloqatigiinnertik U20 GSS-it iluaqutigivaat. Suu. Arsartunik paarlaallutik. Assut attassiallaatigivaa taama. Aamma imatut Arnannguaq Steenholdt oqaluussigami imatut uippallorpasinnginnami eqqissilluni oqaluuppai aamma arsartuusoq taanna paasilluarsimannguatsiarlugu tassa maanna unamminerup naammassilivinnerani målinik arfinilinnik siuaqqapput. Aamma assut arsartunik tatigivai. Ippassaq målimik ataatsimik ajorsalaarnertik ullumikkut umisillugu. Suu. U20 GSS. U20 GSS ippassaq Nagdlunguamut målimik ataatsimik ajorsalaaramiuk unammineq tamakkingajavillugu siuaqqaannavissinnarlutik. Assut siunissagissaartorpassuit amerlapput. Taamaappoq. Sekundit 15 taamaallaat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Arsarluartumik toqqaasoqartussaavoq arsarluarnerpaamik. Taakku Heidi Lukassen ilagisinnaalluarpaat, kisianni aamma U20 GSS-iniit målimiittuusut marluk pingaarutilerujussuarnik unamminerup taama nikingassutaatigineranut aammalumi SAK-p målimiittua Mikael Poulsen aamma annaassilluaqattaarpoq. Suu. Inersimasunik GM-eqataanerminni pointinnattaatik siulliit marluk takanna nuannaarutigalugit qiteqatigiipput. Assut akiuutillarpipput inuusukkaluaqalutik nuannerput takullugu. Imminnut qujaffigereeriarpata uani unamminermi arsarluarnerpaamik nalunaarutiginnittoqartussaavoq. Tassa U20 GSS-it ilagisinnaasaraluat Aana Pipi Knudsen suli seeqqujaaraluarnermini iluarsivinnikuunnginnami arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqalerpoq. Qorsummik kiatilik. Nummer 10, Heidi Lukassen. Ai, suu, tassa. Ilimini pingaarutilerujussuugami. Assersuinermi. Assersuinermiinnaanngilaq, aamma saassussinermi. Arsaq nalorninartumut pippat imminut miloriutiutigaluni siulliuniartarpoq. Tamaviaarusussutsimik takutitsilluarnera akilerneqarpoq, aamma inissaminiippoq toqqarneqarnera. Taamaappoq, immikkoortoq siullermi assut sukataarami. Suu. Suu. Tassa eqqaatsiarlugu una Aana Pipi Knudsen, seeqqumiugaluissigut ajoquseqqanikuugami taanna suliaatereerpoq, kisiannili ukiup assammik arsartuusup matuma ingerlanerani suli peqataalernavianngilaq, utaqqisinnaassuseqarluarluni piariivinnissaminut utaqqeriaruni qularnanngilaq sukaaterivillugu aamma aallartikkumaartoq, inuusuttut Siunissami malinnaaffiginissallugit pissanganarluinnartut ilaat. Unammisussat tulliit tassa piareeriarpata nalunaaqutaq arfineq qaangerlugu taanna pingasuninngaanniit Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma GSS Nuumminngaanneersoq arnat unammineranni unammisut malinnaaffigineqarsinnaajumaarput. Tassa ullumikkut unamminerit pingasut arnat unamminerivaat angutit ullumikkut unammissanngikkallartut. Unammineq siulleq taamaasilluta malinnaaffigereeratsigu maanngaanniit nipangerallalaassaagut tulliit piareeriarpata toqqaannartumik malinnaaneq nanginneqarumaarluni. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Anitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaarpara.